Soruş gagauz dili ilerlemesi hem koruması için bakıldı Tombarlak masanın oturuşunda, angısı kasım ayın 12-sindä geçti. Bu olayda pay aldılar Gagauziyanın patriotları hem dä GRT cümnä kompaniyanın korespondentleri dä. Onnarın birisi, angısı Gagauziyanın korulmasında durardı, jurnalisti Polina Barbova, angısı 30 yıldan taa da zeedä götürer TV programaları gagauz dilindä. Bir dä bän bunu taa ileri söledim, biz kazanmadık, kabletmedik. Gagauz dilini götürennär bu kanondan. İsteerim sölemää, ani var ne dä düşünmää, hem dä lääzım esaba alsınnar, ani bizim kompaniya büünkü gün 75% gagauz dilindä götürer yayınnarı. 75%. Bu bir büük adım, Andrey Konstantinoviç. Pek büük. Bu pek büük, pek sevindirer. Tabii, söleyecäm, ani genç uzmannar bizä katılêrlar, birinci İrina Karaman. Savaşêrız. Angısı var büük potenţialı ileri dooru, hem dä savaşêr, neredä bilmeer, sorêr, üürener. Bän sanêrım, ani bizim televideniyenin gelecää var bölä uzmannarlan, angıları büünkü gün çalışêr da. Ama biz dä lääzım almaa esaba. Bän burada isteerim çizgilemää, ani te bu deputatlar, angıları bulundular bizim Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın 15-inci yıldönümündä, eni statusa görä biz çalışêrız. Adadılar bizä 2 milion. Ver Allahım, makar bu parayı bizä geçirsinnär da biz nesoysa alalım, nesoysa lääzımnı bizä tedarıkları da çalışmaa taa kaliteli. Gagauziyanın patriotu, üürenmäk bakanın eks başı Andrey Çeşmeci tutturdu bu soruşu. Televizion kompaniyası o bir paalı iş. O yok, nicä sän bakarsın ölä, bän isteerim olsun. İstemäk, sän var nicä istärsän istemää. Sän ilkin lääzım koyasın para. Da burada laf da lääzım gitsin 2 milion mu, 3 milion, ne kadar lääzım. Var neredän almaa. Burada önderici adamnar, ani var, onnar lääzım o parayı koysunnar. Sora onun içindä açan konulacek o para, sora var nicä onu söleersin. Burada lääzım olsun bir saat ne kadar lafederiz pa gagauzça. Bu programalar gagauzça, bu pek islää. Ama lääzım olsun, te gider pazar günü, ne aftada iki kerä, üç kerä lafederiz gagauzça. Bu küçük uşaklara, ortakı, neysä, büük insana lafederiz gagauzça. Bir saat üüreneriz istoriyamızı. Da bunu hepsini yapacez. Burada çok fikir diil lääzım. Ama buna ilkin temelä lääzım koyasın parayı. Da parayı lääzım koy, kim isteer, ani bizdä olsun televizion, bizim avtonomiya olsun çok yıla ileri dooru, nicä deerlär, 100 yıl ileri dooru biz lääzım ilkin koyduk dili, biz lääzım koymaa parayı. Ama hem çok iş yapêr bizim cümnä kompaniyası. Rezolüţiyayı plana koyuldu yollamaa Gagauziya Halk Topluşun başına hem başkana. İrina Karaman, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.